Mam a merch, Ann a Branwen Haf Williams, Llanuwchlyn. Ann. Rwy'n enedigol o dref Aberteifi, a mynychais ysgol gynradd Aberteifi gan ddod o dan ddylanwad Alun Tegrin Davies, y prifathro newydd. Roeddwn wrth y modd yno, gan fod cerddoriaeth yn chwarae rhan flaenllaw ym mywyd yr ysgol. Ymlaen i ysgol uwchradd Aberteifi, a cherddoriaeth unwaith eto yn bwysig o dan June Lloyd-Jones a Terence Lloyd. Cael blas ar gystadlu yng Ngwyl Fawr Aberteifi ac eisteddfodau'r Urdd. Wedi gorffen lefel A, mynd i goleg cartrefle Wrecsam a dilyn y cwrs ysgrifenyddol uwch yno. Cefais swydd wedyn fel ysgrifenyddes ar raglen Helo Bobl Radio Cymru, cyn symud yn ôl i'r gogledd. Yno bym yn rhannu tŷ gyda dwy ferch arall, ac mi oedd un ohonynt, Ann o Williams, eisoes yn aelod o gwmni theatr ieuenctid Maldwyn. Mi berswadio fi i ymuno â'r cwmni, ac yno wrth ymarfer ar gyfer y sioe gerdd Y Cylch, y cwrddais a Derek Williams. A ddaeth yn ŵr i mi 6 mis yn ddiweddarach. By'r cwmni'n ddylanwad pwysig arnom fel teulu, wrth i ni gael ein tynnu i mewn i fyd y sioeau gwahanol a'r hanes oedd ynghlwm â nhw. Byddem yn colli Derek wrth iddo ymchwilio'r cyfnodau hanesyddol yn ei tro, ond yn rhyfeddu pan fyddem yn cael clywed y caneuon am y tro cyntaf. Yn naturiol, nid oedd hi'n ymarferol i mi gymryd rhan yn y sioeau, oherwydd bod y plant yn fach, ond byddwn wrth y modd yn gweld yr ymateb i'r cynhyrchiadau pan fyddant yn cyrraedd yn eiaddau a'r theatre. Symud i Llanuwchlyn yn 1984 ac yno yr wyf o hyd. Mae'n bentre prysur a hawdd ffeindio chi'n allan bob nos rhwng un peth a'r llall. Yn fuan iawn fe wnes i ymaelodi ar capel, parti cerdd dant Merched Uwchlyn, cwmni drama Cae Gwalia, ac yn hwyrach cor cymysg Mary Lloyd Davies, a chor y Gwiniaid o dan arweinyddiaeth Bethan Antur. Fe fyddai'r plant yn cystadlu yn y cyfarfodydd bach ac eisteddfod y Llingwyn, a byddwn yn helpu gyda charnifal Llanuwchlyn a nosweithiau llawen y blaid ar y pryd. Mae Merched y Wawr wedi chwarae rhan flaenllaw yn fy mywyd o'r amser pan wnes i symud i'r pentre. Yma wnes i greu ffrindiau newydd a chael blas ar brofi amrywiaeth o weithgareddau. Fe ddaeth y plant yn ei tro, Branwen, Mae'r ac Osian. A dyna gychwyn math arall o fwrlwm. Byddem yn mynd â nhw i ymarferion cwmni theatr Maldwyn o oedran ifanc. Mae'n siŵr fod hynny, yn ogystal â dylanwad yr addysg arbennig gafodd y tri yn ysgol gynradd O.M. Edwards ac ysgol y Berwyn Bala, yn rhannol gyfrifol fod y tri wedi dewis gyrfau y byd adloniant. Bym yn gweithio fel asesydd neu gefnogwr dysgwyr ag anghenion dysgu ychwanegol yng Ngholeg Meirion Dwyfor Dolgelle am 24 o flynyddoedd, a mwynhau'n fawr yng nghwmni'r myfyrwyr ifanc. Ergyd drom i ni fel teulu oedd colli Derek ym Mai 2014, ond fe fu'r plant yn gefn mawr i mi yn ogystal â phobl y pentre. Ymunais â chwmni theatr Maldwyn ar gyfer ymarfer y sioe gerdd Gwydion a perfformiwyd yn eisteddfod Meifod 2015. Ac fe fu'r gwmnïaeth glos a chynnes yn gymorth mawr i mi ymdopi ar y pryd. Ers i mi ymddeol yn 2021, rwyf yn mwynhau diwrnodau allan yng nghwmni ffrindiau, mynd ar deithiau Merched y Wawr, mynychu dramau a chyngherddau, mynd i'r sinema, cerdded a darllen. I'r rhai sy'n fy adnabod yn dda,
byddant yn ymwybodol am hoffter o ddillad. Felly profiad pleserus ydy cael helpu mewn siop ddillad newydd yn y Bala, sef amdanat. Mae'r stoc yn newid yn wythnosol ac mae yna liwiau bendigedig ar gyfer y Gwanwyn. Dewch draw am dro i weld. Yn goron ar y cyfan, rwyf yn famgu i Beredydd John, sydd yn fy nghadw'n hynod brysur, ac mae o am gael brawd neu chwaer fach ym mis Mawrth. Felly rhwng y cyfan, mae gen i fywyd llawn iawn, a diolch am hynny. Branwen. Anodd ydy gwybod weithiau beth sydd wedi'n rhai i fod y person ydw i heddiw. Mae'r hen ddywediad Saesneg, nature o nurture, yn codi'r cwestiwn. Mae bron yn amhosib i mi ddweud a di'r diddordeb yn y celfyddyden fy natur, neu a'i dylanwad cryf yr aelwyd am magwraeth ynghyd y pethau yn Llanuwchlyn sy'n gyfrifol am hyn. Beth bynnag, dwi'n cyfri fy mendithion yn arw o fod wedi cael magwraeth mor fyrlymus, lliwgar a chefnogol, lle roedd y celfyddyden cael lle blaenllaw. Mam fyddai'r chwip pan oedd rhywun yn anghofio ymarfer y clarinet a'r piano o bryd i'w gilydd, a diolch byth am hynny. Mae dysgu canu unrhyw offeryn yn gofyn am ddisgyblaeth ac ymroddiad, ac fe ddangosodd mam i fi beth oedd gwerth hynny. Mi fyddai hi hefyd mor drefnus wrth fy ngyrru i am rodyr o un ymarfer i'r llall, yn enwedig adeg Eisteddfod yr Urdd a'r Genedlaethol, Eisteddfod Llanuwchlyn ac Eisteddfod i'r Capel, gan gofio amserlen pawb. Mae hefyd yn wych am drefnu tripiau bach, ac mi fydden ni'n cael mynd i wyliau cerddorol neu'r theatr yn Llandudno neu'r Dre Newydd yn aml i wylio perfformiadau proffesiynol. Fe gefais addysg gynradd fendigedig yn ysgol O.M. Edwards. A'r prif beth sy'n aros yn y cof ydy'r sesiwn ganu estynedig bob bore Gwener, pan fyddai Iolo Edwards yn dysgu pob math o ganeuon hen a newydd i ni, a sut i harmoneiddio. Mi gefes wersi piano gyda'r ddiweddar Ann Lloyd Roberts, a dyna ddechrau perthynas sydd yn sicr wedi fy siapo fel person. Roeddwn i'n ffodus o fod wrth fy modd gyda phob math o wersi yn Ysgol Aberwyn, ac fees yn fy mlaen i astudio drama a Chymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth, cyn cwblhau gradd MA mewn astudiaethau gwerin ym Mhrifysgol Caerdydd. Wedi cyfnod byr yn gweithio i Lenyddiaeth Cymru yng Nghaerdydd. Daeth cyfle euraidd i mi symud yn ôl adre, wrth erbyn swydd gyda'r Urdd, a bym yn gweithio i'r mudiad am bron i 10 mlynedd. Mae'r Urdd wedi chwarae'r rhan yn fy mywyd ers pan oeddwn yn ddim o beth, ac yna'r buddsoddiad a'r meithrin a gefais wrth ddod yn aelod o staff. Braf ydy dweud fod rhywun yn hapus yn mynd i'w waith. Ond yn 2019, penderfynais gymryd cam i fynd yr hunan gyflogedig, ac yma ydw i ers hynny, yn cael y cyfle i wneud pob math o bethau amrywiol, o ysgrifennu a chynllunio byrddau gwybodaeth i'r Parc Genedlaethol i redeg gweithdai celfyddydol i blant a phobl ifanc, i fod yn rheolwr rhan amser ar Theatr Derek Williams, y Bala. I mi astudio a gweithio yng Nghaerdydd am gyfnod, allai ddim dweud i mi fod yn berffaith hapus yno. Sylweddolais yn fuan iawn mod i angen cymuned o'n nghwmpas, a honno'n gymuned glos o bob oed sy'n tynnu at ei gilydd. Doedd dim dwywaith mae symud adre fyddai fy nhynged. Ers bod adre, dwi'n ei theimlo hi'n fraint
gallu taflu fy hun i gymaint o weithgareddau a gymedrau yn Llanuwchlyn. Fe wnes i ail sefydlu'r aelwyd rhyw ddegawd yn ôl. Sefydlu parti Eryrod Meirion, trefnu gwyl Llanuwchlyn a digwyddiadau amrywiol, helpu gyda'r ysgol Sul a'r capel, unrhyw beth. Mae gen i ddaliadau cryf am Gymru a'r Gymraeg, ond rwy'n gweld mae'r ffordd orau y gallai i weithredu'n ymarferol ydy gwneud fy rhan yn lleol. Does dim dwywaith o'r cwmni Theatr Maldwyn wedi chwarae rhan anferth yn fy mywyd, gan fod dad, Derek Williams, yn un o'r sylfaenwyr. Mi allai i deimlo'r cyffro rwan o gael mynd gydag o i ymarferion a pherfformiadau, hyd yn oed os oedd hynny am y canfed tro. Roedd gwylio dulliau dad o fod yn arweinydd yn gwneud i mi fod eisiau bod yr un peth, ac fe sefydlais gwmni perfformio pan yn y brifysgol yn Aberystwyth, mwyn llwyfannu un o sioeau'r cwmni, my fi yw. Dylanwad amhrisiadwy arall oedd Linda Gittins, cyfansoddwraig ac MD y cwmni. Dyna allu cerddorol a rithrol sydd heb i werthfawrogi ddigon yma yng Nghymru. Weles i neb tebyg am drefnu'r rhannau dyfeisgar i gorws, a medru arwain yr hyn sy'n digwydd ar y llwyfan, y band a chyfeilio i gyd yr un pryd. Roedd mam a dad yn gwrando ar bob math o gerddoriaeth, ac fe gyflwynodd mam fi i Steve Eves, sydd wedi bod yn arwr byth ers hynny. Roedd Radio Cymru ymlaen bob amser adre, ac yn naturiol fe gyflwynodd hyn fi am brodyr i bob band oedd yn bodoli yng Nghymru. Tyfodd hyn yn obsesiwn, ac roeddwn i'n torri mol eisiau bod mewn band. Felly sefydlodd osian fy mrawd ieuengaf a fi fan ysgol o'r enw Pala. Wedi hynny, des yn aelod o Cowboys Rhos Botwnog, bron ddegawd yn ôl. Rwy'n perfformio'n achlysuror gyda Candelas, yn canu mewn deuawd fwy gwarinol gyda Osian, sef Siddi, ac mewn band arall o'r enw Blodau Papur, gyda'r anhygol Alice Williams yn canu. Yn 2019, priodes un o fy ffrindiau, sef Cynon Gwilym Thomas o Lan Llechyd, ac rydyn ni wedi ymgartrefu yn Llanuwchlyn. Yn rhyfedd iawn, mae Cynon fel petai'n perthyn i hanner yr ardal, felly mae ganddo yn tewreiddiau yma. Fe ddaeth her y cyfnod clo i'm rhan, pan wirfoddolodd Cynon yn rhwynwedd i swydd fel meddyg, i fynd i weithio ar y wardiau Covid. Welson ni mewn gilydd am 16 wythnos, ac roeddwn ar y pryd yn cario ein plentyn cynta. Dipyn o her, ond roedd ail gydio mewn bywyd yn hyfryd, ac fe anwyd Meredydd John, fis Hydref 2020. Rhywun arall sy'n canu o fore gwynt a nos. Mi fydd yn cael brawd neu chwaer i ganu deuawd efo fo ddiwedd mis Mawrth yma. Teithio yn y car roeddwn i pan glywes i eitem ar raglen radio De Thomas, yn trafod dod â meibion llywarch i ben. Dwi'n cofio siarad efo Osian am Mae'r yn syth wedi hyn, a meddwl, tybed fedrwn ni ddechrau parti gweri newydd yn lleol, gan fod cymaint o hogiau cymharol ifanc wedi dewis dod yn ôl i fyw i Llanuwchlyn. Fe aethon ni ati'n syth i gynnal ymarfer gyda 15 o hogiau, ac anelu at gystadlu ar y parti ala werin yn yr Eisteddfod Genedlaethol y flwyddyn honno. Ers hynny, buom yn cynnal cyngherddau ar hyd a lled y wlad, recordio ein halbwm cynta, cystadlu droion yn y genedlaethol, mynd draw i'r ŵyl Bangeltedd ac wedi cynrychioli Cymru a ran croeso Cymru yn Utrecht. Mae bod yn cwmni'r hogiau a'i gweld yn gweithio mor galed i ddysgu
a dihongli darn o gerddoriaeth, yn un o'r pethau sy'n dod â'r boddhad mwyaf i mi. Mae ar fy rhestr ers tro i ymuno â mudiad eiconig Merched y Wawr, ac unwaith y bydd babi rhif 2 wedi setlo, byddaf yn y cyfarfod nesaf Llanuwchlyn ar fy mhen. Mae'n gam hollol naturiol i mi wneud hynny, ac mi fyswn i wrth fy modd yn cael y cyfle i gymdeithasu rhagor efo merched o bob oedran yn y pentre.